Assalamu alaikum, UDP Yiriwa Sabali, m be moo bee kontoŋ na kiliŋ kiliŋ, too niŋ kontoŋ la. Aniŋ baadiŋ Marem Balak, a keta faamoo ti, batu a maŋ ke ɲinoo ti. Naam, bii n naata le puru n niŋ baadiŋ Gambiyanoo le kacaa. M be dendiŋ Gambia politikoo le, naam, politikoo. Ate maŋ kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tenteŋ kuu le mu, ite le ka bataa i ye foɲondiŋ, ko nte faŋo na foɲondiŋo meŋ taa niŋ sunkaroo la n na Ala batu domandiŋ ke jee, aniŋ n na kodi ɲinoo domandiŋ ke, bari hani saayiŋ kodoo maŋ soto foloo, because kodoo i ka ate ɲiniŋ ne, but a buka soto. N naata bii puru n niŋ Gambiyanoo le kacaa baake meŋ be dendiŋ politikoo la. But janniŋ m be tambi la wo la, m be m baadiŋ musoo kontoŋ na baake, Ramu Sabally, because bii n naata faŋo le groupoo to puru ka diyaamu jee. So, puru n na kacaa meŋ be dendiŋ politikoo la, m be buloo meŋ to, m bee ye a faham le ko by-electionoo be keriŋ Gambia jaŋ. Meŋ keta ɲiŋ sibitoo, electionoo meŋ be keriŋ, bari naamina moo bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ. Aniŋ Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, a maŋ moo kumpa. A keta niikuyaa ti, a keta balafaa ti, ala luŋ wo luŋ ka kibaaroo moyi, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa n tuloo la. Niŋ i naata nakara meŋ be Gambia jaŋ, aniŋ corruptionoo meŋ be Gambia jaŋ, a tambita buloo la le. Niŋ i taata fanaŋ komi, n na meeta kuwo fo, bari bii tiloo, i ye bala kaŋo jaŋayandi baake, i ye n kaŋo landi baake. Meŋ be dendiŋ Gambia la internetoo faŋo a seerita baake Afrika kono, naame Gambia be looriŋ dulaa siɲe to, meŋ ye a loŋ ko i ye internetoo daajee a jawuyaata baake. Aniŋ corruptionoo fanaŋ, naamira n na audio fo luŋ meŋ na député be nominate kaŋ, n na a fo n ko Gambia jaŋ, naamira corruption too niŋ ɲanta ka wo le bondi, ka a fo moolu ye ko suuɲaandiroo, because niŋ i ka a fo corruptionoo, a ka ke moolu ɲaa kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu jawubaa ti. Bari niŋ i ko moo kaarii ko i faamaa mu suŋo ti, i ko moo la ko i dokomaa mu suŋo ti, i ko moo ko i baamaa mu suŋo ti, i ka a ye ko i binkimaa suŋo le mu, wo ka a dimi baake. So naamira n na député be kumandi puru corruptionoo ɲiŋ, m be a tara la, m be a too faliŋ na ɲaameŋ, m be a fo moolu ye ko ɲiŋ moo kaarii mu suŋo ti. Naamira n faŋo mansakundaa meŋ keta n faŋo kotoo ti, i ye meŋ ɲaanto ko, i ye meŋ keta Adama Barrow ti. Niŋ i ko a ye ko i ye mansakundaa corruptionoo meŋ be jee, a siyaata baake le, a ka balaŋ baake le, a buka soŋ wo kumakaŋo la. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i ye diyaamu laa meseŋo meŋ be jee, meŋ ka joŋ faŋo teerimaa meŋ keta Seedy Njie ti, ite le ka finti ka wo kumakaŋo bayi, bari naamira bii i bee ye i daa soloŋ ne, i ye a loŋ ko corruptionoo meŋ be Gambia a tambita buloo la. N kotoo faŋo ye a futandi ko, komi saayiŋ corruptionoo aniŋ fiŋ a tuloo te a la, a ye minister meŋ kalindi, a ye yaamari wo le foloo. So, moo bee sonta komi saayiŋ ka kumakaŋo meŋ fo, corruptionoo meŋ be Gambia, a siyaata baake. But m be a fo la le ko m maŋ a miira mansakundaa miŋ ye a loŋ ko corruptionoo i maŋ a muta feŋ ti. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko suuɲaandiroo bambaŋ wo le. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i muta suuɲaandiroo faŋ, i be ka i bayi sokaama ka i samba, police sokaama ka i kiitindi, sokaama ka i kisikisi. Wo mansakundaa ye kansuloo, m maŋ a miira moo be sii la ko i ka karte wo fayi wo le. A be ke la maloo ti baake le, a be ke la balafaa ti baake le. Nte faŋo kundiŋo meŋ ka diyaamu, niŋ n baadiŋo je miŋ ye a loŋ ko i ko a be NPP, a ka ke n na maloo baa ti, a ka ke n na sunoo ti. Bari bii tiloo nte maŋ a miira n baadiŋ faŋ be NPP miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ jee. Because Gambia ye koleyaa niŋ Gambia be taa kaŋ ɲaameŋ, ite le ye a faham ka tambi nte ti. So niŋ nte ye moo je, moo miŋ ye a loŋ ko a ko ate ka loo NPP ticketoo le, n ka balafaa a ye baake. Because n ka a je ko ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ite maŋ i diŋolu kanu saama. Ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ i mamaruŋ kanu saama. Ite mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i mumuruŋ ye saama Gambia kendoo, ite maŋ lafi wo la. Because niŋ ite lafita wo la, NPP partiyo moo bee ɲanta ka wo danjaŋ ne, moo maŋ na ka wo faasaa, fo ite ka a fo i kana loo wo ticketoo. Bari Gambia dinkendoolu, m be ali kumandi la, ali ye dinkendeyaa niŋ a suutee baake le, lafita ali ye tenteŋ wo la. NPP candidatoo moo wo moo loota, ali bee bali karte kesoo la. Because feŋ te i bulu i be meŋ fo la, feŋ te i bulu i be meŋ naafila la. Meŋ mu i ye hamoo ti aniŋ i ye miiroo ti, i ka meŋ fo wo le mu, moo wo moo lafita ka domoroo ke, moo wo moo lafita ka bannaayaa, moo wo moo lafita ka ke fankamaa ti, taa i taa NPP partiyo to i be a domo la. Kunuŋ nak, m be campagne la London, but NPP ye candidatoo faŋo niŋ a benta le, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko wo le be a faasaa kaŋ, wo mu n faŋo keebaa baa le ti, wo mu n na keebaa le ti, a maŋ jani noo too fo niŋ audio to, but n ke kabiriŋ noo je, a ye n je ate faŋo kijoo ye a fala. A ko Balak, a ko aniŋ noo. A ko nte ka naa join ite le fee, n na campaign ke, n ko astafurullah. A maŋ laa n na kumakaŋo la saayiŋ, a ye n na number taa, a ko a be n kumandi la. A ko n na ko niŋ i ka taa kuwo loŋ. A ko n na ko n na a loŋ ne meŋ mu i ye hamoo ti. Naa join n kaŋ. N na mansakundaa faasaa muŋ ne ti? N ko a ye mu Gambia diŋ kendoo ti, bari mansakundaa kuruŋ, ali maŋ a loŋ n tanka noo faasaa. Bari wo keebaa nte ye a loŋ ko miŋ ye wo sii NPP, sigaretoo faŋ be a bala, sigaretoo saba kaŋ wo time, kodoo niŋ naafuloo, koolaa feŋ maŋ a sii jee. Bari kabiriŋ n na NPP ye candidate faŋo fo, n ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ capable pour ka ke moo kendoo faŋo mindaanoo ti. Sorry, n na kumakaŋo meŋ fo pour mindaanoo, ali hakkoo boyi n te. Bari a maŋ capable faŋ pour ka ke moo kendoo ye mindaanoo faŋo ti. Moo miŋ ye a loŋ ko a conscious, a capable ta faŋ. A maŋ naa ka ke wo faŋo mindaanoo ti. Soko i ko i ye naa ke London Bay council ti. Bari niŋ a meŋ London koolu be n diyaamoo moyi kaŋ baake le. Moo te i neeni la, London kuni baata politikoo to, because n na house to house ke jee le, n na London koolu ka meŋ fo, because i ka duŋ koo daa kono. I ka naa moo daani kati keso, a ka i ɲininkaa question la, miŋ ye a loŋ ko a ka konta, because musu doo be jee, foloo boŋ ko, n na secretary faŋo Mbupe ko pulaa wo ye noo bata, a si wo kumandi aniŋ wo ye kacaa, because wo ye kuwo faŋo diyaata baake. A be n na council ɲininkaa question meŋ, n na wo question faŋo like baake le. So London koolu niŋ a meŋ ye fahamuloo ke baake politikoo to, moo te i neeni noo la politikoo la. But n be a fo la le ko, n na moo meŋ je London kono, musundiŋo, miŋ ye wo sii NPP, niŋ a meŋ na naafulu ɲinoo, aniŋ kuu doo, nte mu moo ti misilima kendoo miŋ ye a loŋ ko n buka lafi ka wo kuma siifaa fo newo la, wo le ye a sii NPP. But n be a fo la le ko, ali la candidateoo be jee meŋ keta Ousainou Camara ti, kee kendoo lem, fondinkewo lem, dookuulaa lem, a bi naa pour ka London maakoyi. A mu fondinkewo miŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu bee ye i buloo duŋ ɲoo kono because a ye good rapport soto, because n na deputy party leader miŋ keta Hajji Yam Secka ti, kunuŋ ate faŋ jointa moyi kaŋ ne house to house, bari kabiriŋ n dunta koo daa dantaŋ faŋo kono, ate faŋ ko moolu ko a la naa bula pulaa ye sii, a ko because Gambia be leveling. Because a ko UDP ye moo le select moo miŋ ye a loŋ ko moo kendoo lem, i ye moo select miŋ ye a loŋ ko a jarita pour ka ke council. Because a buka duŋ koo daa kono moo maŋ a loŋ jee. Ousainou ite lem. No, Ousainou, yow bul worry. Ousainou, yow fii sakketo, moo bee, niŋ n taata London koo daa koo daa, i ka wo le fo moo ye. Ousainou, yow fii sakketo, yow jalo ŋa ɲoo fii sax. Yow sakkata, yow ɲiŋ suŋ kata i biya ko moom. So, wo le naa Hajji Yam Secka faŋo seeta, after a ye n bula jee, a taata bantali a tenten ne fo saafoo, after saafoo. Bari n be a fo la le ko London, meŋ ye a loŋ ko, moo ye a loŋ ko i ye n bala kanu le, i ye n like le. Te i na show bee ye a loŋ ne, i ye n suutee, n be dookuwo meŋ ke kaŋ, aniŋ Gambia kanoo meŋ be n na. Meŋ be Ousainou to, wo tambita meŋ be n to, so moo bee ye kati kesoo dii Ousainou la, a ye London ke, m bee ke kiliŋ ti, m bee ke family kiliŋ ti, a ye naa London dookuu. So, ok, ali abaraka baake, a ye naa baadiŋ Malem Balak, niŋ a meŋ na liifoo taa nuŋ politikoo la, bari saayiŋ, moo taa nuŋ politikoo la.